Чӑваш Енре пурӑнакансене «Газпром» пӗрлешӳ ӑшӑпа та кӑвак ҫулӑмпа кал-кал тивӗҫтерет. Пӗтӗмӗшле илсен хваттерсенче тата уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем пулӑшушӑн укҫа вӑхӑтра куҫарса параҫҫӗ. Анчах ресурспа тивӗҫтерекен хӑш-пӗр организацисен явапсӑрлӑхне пула «Газпром» умӗнче пысӑк парӑм пуҫтарӑнса кайнӑ. Ыйтӑва уҫӑмлатма паян «Газпром» пӗрлешӳ правленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Валерий Голубев Чӑваш Ене килнӗ. Йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле канашлура сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ «Газпром» пӗрлешӗвӗн правленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Валерий Голубева чи малтанах хӑйӗн пӳлӗмӗнче йышӑнчӗ. Кӗскен республикӑри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ организацисем пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Парӑм 2 миллиард та 375 миллион тенкӗ. Чи пысӑк парӑмҫӑсен шутӗнче коммуналлӑ технологисем пӗрлешӳ. Валерий Голубев Раҫҫей шайӗпе илсен «Газпром» умӗнчи парӑм хальхи вӑхӑтра 170 миллиард, федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара 30 миллиард тенкӗ пулнине пӗлтерчӗ. Ҫакна шута илсен республикӑри лару-тӑру вӑтаммисен шутӗнче. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ларура коммуналлӑ технологисен пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Дмитрий Крюкова та сӑмах пачӗҫ. Шанса панӑ тилхепене вӑл пӗлтӗртенпе ҫеҫ тытса пырать иккен. Ҫавна пула чылай ыйтӑва хурав параймарӗ. Тӗпчев тӑрӑх пӗрлешӳ муниципалитет пурлӑхӗсемпе усӑ курнӑшӑн та тахҫантанпах укҫа тӳлемен. Юлашки ҫулсенче компани пӗрре мар кредит илнӗ. Апла пулин те унпа тивӗҫлӗ усӑ курман. Вӑхӑтра кирлӗ йышӑнусем туманран пӗрлешӳ финанс енӗпе пысӑк йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Парӑм ҫулсерен ӳссе те ӳссе пынӑ. Хальхи вӑхӑтра компани тӗлӗшпе виҫӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Михаил Игнатьев суд тӗрлӗ йышӑнусем тунӑ вӑхӑтра хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта чӑрмавсем пулмалла маррине, кӑлтӑксене ҫине тӑрса пӗтермеллине, айӑплисене вара явап тыттармаллине палӑртрӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ку ыйтупа ӗҫлемелли уйрӑмах нумай. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас тесен прокуратурӑпа Шалти ӗҫсен министерствине те явӑҫтармалла. Ку ӗҫе куҫран вӗҫертмелле мар, пурин те ҫирӗп сӑнаса тӑмалла. Патшалӑх енчен сулмаклӑ утӑм тунӑ та ӗнтӗ. Республикӑра пурӑнакансен интересӗсене хӳтӗлес тата парӑма парса татас тӗллевпе кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче ятарлӑ график ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн парӑма 2021 ҫулччен татмалла. Ларура йӑлӑма та кӑвак ҫулӑм ярасси пирки калаҫрӗҫ. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче пурӑнакансене газпа тивӗҫтермелли килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Тӗллеве 2020 ҫулччен пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.